Swrangsalo Rajakhor Aulini Rabindra Shatabarshiki Bhavan o haste haphang tei Lobya Foundation ni lubajimung bai chengkhajak haste gwnangwi sohor cheter. A panda o phaiwi manjak phaikha nograi okra wngwi montri okra Doctor Manik Saha. Panda paiwi kokthum thumnaini bwskango kwrak salni horo Pakistan tei Kashmir ni terror base o Bharat choprokmano twiwi khuk kengkha. Montri okra saklaikha Pahalgam ni patimungno twiwi kwbang kokno salaikha. Phiyaba montri bokhorok Narendra Modi saklaimani kebono yakar glak. Paithago kwrak salni horni damchisani ulo Pakistan ni dalbidal thaio choprok kha Bharatiyo sengkrak bodol. Montri bokhorok je kok sao, a samuno khlai phunugo. Montri okra teibo sakha, chwng jotono montri okrani logi tongo hwnwi. এখন আজকে প্রায় 15 দিন ধরে অনেক আলোচনা, অনেক কিছু কথাবার্তা আমরা শুনছিলাম। তো পেহেলগাঁওতে যে অমানবিক, যে পাকিস্তান পুষ্ট যারা টেররিস্টরা ছিল, যেভাবে নৃশংসভাবে আমাদের ভারতীয় 25 জনকে হত্যা করেছেন এবং আমাদের যে নেপালের আরেকজনকে, মানে টোটাল 26 জনকে যে নৃশংসভাবে হত্যা করেছেন, আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলেছিলেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, টেররিস্টকে ধ্বংস না করা পর্যন্ত ততদিন চুপ থাকবে না ভারত। এবং অনেক কথা হচ্ছিল নানাভাবে, কিন্তু আজকে আপনারা দেখতে পেলাম কি গতকাল 1টার পরে যেভাবে আক্রমণ করা হয়েছে এবং কোনো সিভিলিয়ানের, এখন পর্যন্ত যা খবর আছে, কোনো সিভিলিয়ান কিন্তু, মানে, তাদের কিন্তু ক্যাজুয়ালিটির খবর নেই। পাশাপাশি একদম প্ল্যান করে যেখানে যেখানে টার্গেট করা, যেখানে এই টেররিস্টদের জন্ম, যেখানে ট্রেনিং নেয়, সেখানেই, মানে, দেখে দেখে সেখানে বাছাই করে তাদেরকে টার্গেট করে সেগুলোকে ধ্বংস করা হয়েছে। কয়েকজনের খবর এসছে মারা গেছে, যারা কমান্ডার ইত্যাদি আছে। তো প্রধানমন্ত্রীজি যেটা বলেন সেটাই করেন। আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির সাথে আমরা আছি এবং সারা ত্রিপুরার বাসীর পক্ষ থেকে আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে এবং আমি যারা আমাদের আর্মি, নেভি এবং এয়ারফোর্স সবাইকে আমরা বলবো যে আপনাদের সাথে আমরা সবাই আছি। Kokthum thumnaini swngmungo montri okra saklaikha, Bangladesh no twiwi kwrak salni patimungno twiwi Bangladesh tabuk sak jora mungsabo kok sayako, phiyaba borok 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 choprokmano twiwi naslemung phunukha, tabuk borok tamo sanai abono naharmung. না, regarding Bangladesh, they haven't said anything so far, but they have already condemned the terrorist attack. So let's see what they say. Even Pakistan also said that we do not, মানে, agree with the terrorism, but they say something else. You know it. They have been sponsoring. They said they are concerned. But let's see what happened. And our honorable Prime Minister already said that we will not excuse anyone. Thank you, sir. Bureau Report, Kok Khorang.